Laughing Leos Bianong! Programa apakaburay rayan dagiti pagteng nagtaod kadagiti sursurat dagiti naayat agdumdumngeg makapakatawa makapalit makapaisem ngem paspasamak met dagitoy mamagbangking iti abaga iti asino man ngagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asungbatkan solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong manipod iti orihinal apan ang isurat ken nasariwawag apanunot ni Fernando Obado ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon, Peri Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, kan adalem a kapanunutan ti pagayam tayo, Peri Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laughing Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions, kan Lady L Channel. Naimbag nga oras yu amin kadrama kan kadus nge. Agsasabat tayo manan, dito'y programa tayo buyugan iti panagrungiit kan panagdus nge. Babaan kan ay Mang Bianong dito'y Laughing Leos Bianong. Pukaw pa'y kalafeng. Shout out kadagiti taga Palawi Island, Santa Ana, Cagayan Valley. Always listening kan ka, Mang Bianong. Nagtaod dayta ken ni Loreto Lumelay. Kablaawak man Mang Bianong dagijay naganak me jay Pinaripad Norte Aglipay Quirino. Ken ditoy Ranyag Ramon. Pati mutan dagiti kakadwak pintor kaskada kabayo, pugot, kantay kasilpaw ti bagiskon barkadak ni Bro Ruel Seruelas alias Balong. Patimat ken Bro Dionisio, siyak atoy ni JR Kunana. Shout out ken ni pagayam tayo Mandy Corisay. Makablaawan, dagito'y kakadwak dito'y Bambang Nueva Vizcaya, Kandring Team Group, Noah's Ark, isuda Boss Kandring Pamitan, utol ko ni Roger Soriano, Stanley Bay Tababa, Andrew Ganaben, Marcial Aquino, Kenti Muse May, iso ni Miss Monique Herrera, ditamat Kandring, iso da Ma'am Jessie, Bio, manang Lovelane, kan Bro Chris, kat ditamat Tita Juana, isuda Crisel, Julie, kan JR Evangelista, kan Dagiti Coke. Thank you so much, Mang Bianong. To'y ng kablaaw ni pagayam tayo, Raywell Samay Soriano. Alang arudan, intay basaan na inti surat ti pagayam, naglingay di tinagan Crisanto iti Pangasinan. Kastiman ti surat ni pagayam Crisanto, ken ka Mang Bianong. Sakbay nga nakyaplag ti pakarikutak, kablaawan kayo manpay iti naimbag nga orasyo nga awan labas na. Ilingad naklakumani tinagan Crisanto. Mahiligak mo't iti drama Mang Bianong. Iso naguyuguyak mo't nagsurat dito'y programam takas kadagiti daduma nga agsursurat kan ka kayat kumo't paiwanwan kan ka Mang Bianong. No nalawag ti amin kastoy man ti Rogina. I love you, Bea. Sapay la ko mataklunan na kon. Nabannog ka din nagdatdaton kanyak? Ni, saan Iti ka man, jak tumabannog, Bea.
Amumot nga ayatan ka unay-unay. Innam abulan ng nagdatdaton ka kanyak. Amang ano na umakan, Jake. Oray agurayak pa iti 6 abulan, plus 6 abulan, equals makatawan. Makaurayak beya. Agpaiso? Unmat. Kasta ti kinapudnok ka. Iso adhi mo kung mapampanunutan ang maumaak ngagdatdaton ka. Taawan to ti uumaak. Ay ayatan ka unay-unay. Sikati kayat kung ay kalaysa. Sikati kayat kung agbalin nga ina dagiti agbalin tumot nga anak ko. Nagadayo mo tan tinakadanunan ti imahinasyon mo? Saan ka pa nga inakaklon ngam kastan ti pampanunutam? Gaputa sikati arapaap ko ang makadin na beya. Sika lang ti babae ang makitkitak iti future ko. Sobrang dayta pa ng pasablog mo kanya ka. Sige. Wanan. Anya ti, sige, kanwanan. Wanan nga, Rod. Sigin. Ay, lawagam Tama nga no, bidot interpretasyon ko kat makabaso lakpay. Ay ayatan ka mat, Jake. Ha? Agpaiso? Oh, agyaman akbeya. Yes! Sapay ko ma, tauray no agbaybayagtan. Saan kan tulat nga agbaliw? Saan to, Apolos? Ikarik dayta. Saan daw? Lunch tayon. Tumakdar ka ditan. Ha? Mapantamangan iti restaurant nga si dagdito office. Ne, madlaw ang naragsak ka. Ay wun nakaragragsakak itatol. Aguray ka man? Anya ti pakaragsakam law na aya. Basta, tol. Ibagaktukin ka. Mala, umaykan. Ag-celebrar taman, tas ikamot ti kasingida nag-ayam ko dito office. Mabit lang, ilipas ko labi ito iraramidak. Madamdaman, ton. Ituloy mo nagsublita dito office. Mapanta pa'y mangan, tol. Agyaman na ka, nalibre akiti makanita. Nagado tinakan ko, nagado mo tinorder mo. Ibagam no anya ti kahit mo dessert. Sanin, awanin ti papanan na. Nabsugak kami na talaga. Agore ka man? Anya ka ti pakaragsakan na unay. Di mo kunain nga inaklon na kan ni Bea. Tumpak, tol. Finally! Kalpasan ti 6 abulan na panagdaton ko kenkwana. Inaklon na kon ni Bea. Kasta ka di. Oh. Apayakas na saan ka naragsak iti imbagak, tol? Saan man? Naragsakat, tol. Kalat lang amin na simakit ti tiyan ko. Nasubrak sa amot tinangan. Anya? Makapasakit gayam iti tiyan ti panangaklo ni Bea kan gata. Agpakaan ka iti uray la. Naragsakak namin na talaga, tol. Taay ayatag unay-unay ni Bea. Tol, muna ako narumwar dito yung building. Ha? Saan na kon nga urayan? Mapan ko ngamin sukunan ni Bea. Kasta ka di. Sa bali at talagan manipod adan nobyam. Da kayon di kanayon agkadkadwa. Idinto ta kanayon idi adatat agkuyo garumwar ka nagawid. Gagangay ti adan nobya na tol. Jakmut kaya tamadismaya ni Bea kanyak. Naawan ti oras ko para kankwana. O sige, umuna ako, tol. Crisanto, ingkamanganan anak ko. Sana pa mabisin na nang. Anya, itay pa'y kay bagbagam asaan ka mabisin. Imuno na akong anangan. Japay ngamin marik na tibisin ko, nanang. Di mo liwayan timangan Sikat agtrab-trabaho, kalpasan na, saan ka pa'y amangan. Ay, madi Ing kayo maturogan, nanang. Siya akong di makamoy ti baghik. Ag-uray ka man. Addaman badlaw ko kan ka. Sipod nagawid ka manipod iti trabaho, nga awan ti gaganay gayam. Adda ka di parikot iti trabaho, anak ko. Ni, awan nanang. Apay nga rud akasta ka ngay. Anyat mapaspasamak ken ka.
Awan da ito nanang. Nabanugak la siguro. Sige kitin, panawan da ko, nanang. Agkaubingan kami ken ni Jake Mangbianaw. Naggidan kami adim makkail, nagturpo si ti panagadal may, aging gaamay maysa nga opisina te nagtrabahuan may. Iswa, nadeket kami unay iti tunggal maysa. Saan ka na irwam nga da seryoso a relasyon na, ta fling-fling laeng ti relasyon na kadagiti na palpalabas, Mangbianaw. Krisanto, kasangay ni Bea inton bigat. Umay kanto Plano mi nga minti mapanag-beach. Umay kayon to ko ni nanang mo. Anya? Kadwa tayo ni Bea? Siyempre, atol. Tay sugat nga rod ti rason no apay nga ag-beach tayo. Takasangay na nga raw. Diya ka mo no makaumayak. Anya? Ani, apay ngay. Awan mo trabaho tayo inton bigat. Damot lang amin ti mga awis kanya. So adyak masigurado no makasuro takto kada kayo. Sumurot ka mat Kakaiso nang awan trabaho ta. Makitan to. Ni Nana magdala nga rudan ti kasaritak. Barang no maawis ko. Ay umayak barok, awan mo ti aramidag. Agitugodak ka de, iti bating sot ka. Takay kayat yun, Nana. Sige nga raw, agitugodak tuman. Seryoso, Nana? Nay, apay ngay, akasla di mo kayat, barok. Saan man, Nana? Kunak ngamin na joke-joke yun lang. Talaga mat, ajok onlay. Ay, kunak lagat ng paypay sound. Ay, iwan gayam, Nana. Da kayo lang kumanti makamo ang mga lokoy ka ni Crisanto sumurot kada tayo. Ha? Ay, saan aya sumurot? Ada ka nung amin ti sa balya, mauawis kan kwa na. Anya, ununa nakit din ti sa balay. Ngamsi ka kasi nga dan agayim na. Kababain mo't no pilitak, Nana. Ala, siya kunti makamo barok. Kasaritak to ni Crisanto. Ni Jay ka talaga, napilit. Italaan na gawis, takasangay dyan nubya na. Ngam pinaay mo kit din. Adda nga rod ti mo na anangawis kanyak nanang. Asino nga'y tinangawis kan ka takasaritak? Ibagakan kwa na akasapulan ka iti papanak, tapno maawatan na. Saanin nanang, kababain. Tapno makasurot ka ijay beach Wala nanang, sumuro takton. Sigurado mo't laadidak sardengan, aging asaan da ka maalukoy. Naimbag taamom day ta. Nasaya at mo, tanagbaliwan ti panunot mo. Agyamanak ta nakasurot ka matlaang, tol. Oo na, jakmat kaya't asak pa akasingada na gayem mo, diawan. Ay, iwan gayam. Adayam amokin ka. Sino? Kasinsin ni Bea. Agkaruprupa da nga rin nagkasinsin. Balasang pay. Iso ayam ammo ka man kan kuha na. Single ka man. Iso ayam ammo ka man iti dayja balasang. Anya? Ala, umay ka. Mapanta ita ayan ni Mira. Nagtaar kayo mo't nga gayam, Jay, Crisanto. Apaw, na yun na pa sa vlog. Sana pa nagpasablog. Talaga anataar kayong agpadpada. Agbagay kayo launay kiniinsan Bea, Jay. Katagbagay kayo mat kini Crisanto, Mira. Ha? Jay, si Kamat, kababain ka ni Mira. Agpay sumat namin. Ang mga ano da kayo mat ti Destiny. Isa ang nagkita kayo dito beach. Dinto ta pinilpilit ka pa, itol. Naimbag mo napilit na ka ni Jay, Crisanto. Maragsakan na ka makamamugan ka, Mira. Sige nga Rod. Agsarsarita kayo pa'y. Tamapanak mo't itaayan ni Bea. Saan kagaya mo matagtagari, Crisanto?
Di kag babain kanyak ha, tadyak agsisida iti tao. Sika talaga. Naangaw ka gayam. Kasano kat, kasto natil mo mumutan ti dilam. Di ka matagtagari. Pasensya kan, Mira. Ikaw, pupunakan niya. Langoy, takabakamon ka. At alwag ka kanya. Nakaragraksak da beya kan Jake aglang langoy. Umay ka, Crisanto. Mapantamot aglangoy. Ha? Nakaap-apal da Jake kun insan beya. Amom ka diti aglangoy? Medyo. Nukas nga rod, umay ka. Mapantamot aglangoy. Enjoyin tayo kiti, ti kaadda tayo dito'y beach. Imbag man, dati balasang anam-amo ni Crisanto dito'y beach. Saan pa'y basta-basta balasang? Napintas balasang ko naman. Ninanang talaga. Thanks, Nana. Uray ti anak yo, nataermat. Ha? Ay, wala. Taimala kanyak nga inana. Makita nga rod, Nana. Taure addan edad yo, kat madlaw na pintas kayo, hindi ka ubingan nyo. Ay na, kayat ka talaga balasang ko. Kuma, saan nga agtukmatukmam ti anak ko? Ninanang talaga. Nakababain ka ni Mira. Di may bagbagayo. Ha? Ay, saan ka maupupay, Mira? Mga nudimon kayat agayem ti anak ko iti naibagak. Saan to apulos, Nana? Tapanagkita kat nasingpet ti anak yo. Anak, kaano amapan mo sa rungkaran ni Mira? Ninanang talaga. Nakaawid tayon. Amok damdamagak laang ba't no kaano asarong karam ni Mira? Apay ko mga sarong karak at saan kami close. Di mo kunaan asaan ka nakayawan iti kinapintas na. Kan madlaw anasingpad, kan nalaeng ang makigayam. Ang mga noaddan nobyo na nanang, kababain mo ta. Inalak tinamber na anak ko. Mabalin ta adamagan no adanubyo na. Anya? Ay saanan nanang, kababain. Ay tapno makasigurado ta. Basta nanang, kababain. Di yor aramidin day ta. Panagkunak, awan nubyo na. Tawan ba ti sa bali akadwa na iti ipapantayo ijay beach? Iso apagdatunam kit din anak ko. Tapno makanubya kamutan. Anya lakit ni nanangin aya. Iso umaut. Awan pa inyam, abom apulos kanyak ang nagbalin anubyam. Adamot na talgad at trabahom. Mabalin mo ti mga sawa no kayat mo, anak ko. Kasano nga ang mga sawa at awan pa nobyak. Iso nga rod, nga agdaton kan ni Mira. Tapno maaddaan kan itinubyak at mga sawa kan, anak ko. Gapo iti kanayon panangdagdagulit ni nanang kanyak ken ni Jake agayem ko nagdatunak nga raud ken ni Mira mangbianong. Inaklon nakmet adagaos. Naragsak agad kadwa ni Mira mangbianong. Nasingpat ket nadayaw iti inak. Isu nga awan ti makuna ni nanang ko kankwana ket kay kayat na launay mangbianaw. Ay na, naglaing ka talagang agluto, balasang ko. Hilig ko kami na talaga tagluto, Nana. Iso kay kayat dakdag iti kakapagyak no sumarsarong karak iti ayan data. Ilutwak amin ida. Anya? Kasta aya. Ay, naggasat mo ti anak ko. Takasken ka tinagbalin anubya na. Saan kayo agsinsina Awan ti mangibagbaga iti break kada kayaw. Ni Nana talaga. No siyak, ay ayatek unay ti anak yo. Iso jak tu maibaga day takan kuana. Malaksid nun ni Crisanton ti mangibaga iti day takanyak. Ay, padasan na nga ibaga ti kastaken katapang pangurak. Ha? Ay so, saan na makasapol iti kasken ka no paluspusan na kapaylaang? Iso mapangor ko talaga ni Crisantaw no agar-arabaid.
Si kalaang ti kayat kong agbalin a manugang, Mira. Nanang, panagkita kat nadagkat kayo unayan kinimira. Anya ko ma, kat agbalin mo't a manugang ko. Ha? Isula ang ti kayat kong agbalin a manugang, Crisanto. Iso ako naken kwa na asaan kayo nga agsinsina. Nanang. Di na ko mapaayan anak ko. Siyak ti masakitan no i-break mo ni Mira. Iso at talaga ti kayat ko aparaken ka anak ko. Tapa nagkita ken kwa na, kat agbalin to apagwadan nga asawa, ken ina, dagiti agbalin to nga anak yaw. Ni nanang met, adayon ti tinurong ti saritaan. Anya nga adayaw kat isumutla ang titurungan yaw. Iso asaan kayo nga agsinsina ah? Pangaasim, anak ko. Krisantaw, kaano ti panagkalay sayo ko ni Mira? Ha? Awan pa iti, nagsaritaan may papaniti dayda banag, tol. Mayat ko man double wedding tayo. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Napagsaritaan mi nga minan kin ni Bea ti may papaniti panagkalay sa amin. Ha? Iso ano kaya tiyaw? Aggigidan tayo nagkalay sa. Agwa, saan mi pa napagsaritaan kin ni Mira ti may papaniti dayda banag? Oray no, yun unayon kin ni Bea ti agkalay sa. Crisantaw, apay nga gininom ka. Adapay trabaho inton bigat. Amang ano saan ka makabangon amasapa. Baybayandak lang, nanang. Apay akala at anaginom ka, kat saan kamot nga gininom iti arak. Awan, nanang. Ay, di mo ko naan anag-break kayo kan ni Mira. Saan amabalin, anak ko? Nanang. Pudno ka di ti atap ko. Nag-break kayo kan ni Mira. Ha? Ibagam kanya, Crisantaw. Nag-break kayo kan ni Mira? Ay, saan kuma ti isungbat mo? Saan, nanang? Ay, magyaman ak. Kunak lakit din no nag-break kayo. Apay nga raw nga gininom ka ngay. Kaya't ko lang, nanang. Talang mat. So, baybayandak kumapailaeng. Tao minumak man kit di. Tapadasak man matiag bartik, nanang. Nagsakit na talaga. Nagsakit. Kasalamatod tudok. Itinagado nga imo ko di parukong ko. Kaya ko iruar di sakit na mariklik na. Crisantaw, anyat mapaspasamak kang kan. Panawandak, nanang. Apay ayang agkas-kasta ka. Anyat parikot mo aya. Awan, nanang. Panawandak ko na. Anya kamutan. Ibagam kanyak ti pagkaskas taabtap no matulungan ka. Saan mo asuluan ti parikot mo, anak ko? Awan parikot ko, nanang. Adda parikot mo. Iso nga ibagam kanyak. Siyak ti inam. Iso nga ammo kan mariknak no adda parikot mo, anak ko. Awan nga ron, nanang. Awan! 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 Daytoy ti pakarikutak launay mangbyanong. Siyakla ang ti makaammo binabae ti kaunggak. Masaksakitanak iti umadanayin a panagkalay sa dajay ken beya. Gaputa nabayagan nga da espesyal ariknak para iti nasinged agayem ko. Iti sabali a banger, jakmet kayat a maupay wenno mapaay ni nanang no i-break ko ni Mira. Gaputa kayat nalaunay a para kanyak kat nasinged dauna yan iti tunggal maysa.
bakiten ti inak, kadyak kayat apagsakitan tinakam na, no mapaay itay namnamain na. Iwanwan na kumamang biyanong, ta nagdagsen unayan ti barukong ko, amang solsolo iti parikot ko. To'y pagayam mo, Crisanto, iti probinsya te Pangasinan. Pagayam ko a Crisanto, ti panangako wenno ti panagladlad akong kunada ket narigat a proseso. Ti kagimungan tayo ket naragot a mangipatpatungpal iti alagaden ti gargaraw may panggapit ti sexual nga orientasyon ken pakabigbigan iti kinatao. Para iti bakla, tomboy, bisexual a katatao, mabalin nga adda tirik na anak ay dumaan wenno saan a maitutop kadagiti akem nga inanamaan ti pamilya, gagayem, katrabahuan, wenno kagimungan. Ti panagladlad ket ikabilangan na ti panangsango iti panangtrato ti kagimungan ken kababalen kadagiti makunkuna tayo nga LGBTQ. Mabalen makarikna ka iti panagbaen, panakaiputputong ken panagamak. Nupay ti panagladlad ket narikot, mabalin mat mangwaya-wayaken ka wenno makapabang-ar iti biyang mo iti proseso. Mabalin mariknam kamaudyanan na pudpudnukan dita kinataom. Mabalin masarakam at isibubukel komunidad ket magustuhan da ka ken mariknam suportado ka ken inspirado. Iti kanito maklon mon bakla ka gayam, wenno no kayat monti agladlad, addaken ka ti pangedeng. No mariknam komportable kan, padasem ti makisarita iti maysa pagtaltalkam, may papan iti riknam. No di mo kayat mapagsaritaan dayta banag iti amamom, wenno kaunay-unay mo, mabalin mo ti kumontak iti support service wenno helpline ano sa dino ket mabalin mo ti agtalinaed saan da nga ammo. No ti panagkunam ket bakla ka naan anay met nga okay laeng no saan kan nga agladlad. Ngem no interesado ka adalom pay ti adaw may papan iti panagladlad, non niya ti kaipapanan na, ken no apay nga aramidon dayta ti maysa a tao. Saan mo kasapulan ti agapura, iti daytoy banag, iso kalmalaeng Crisanto. Di mo ikabel ta bagim iti nairteng kasasaad, tapno iladawan ta seksualidad mo si papanayag, wenno ikam iti makunkuna label na. Ngem iti sabali bangir, pasensyakan pagayam Crisanto no magasangan ka. Kundi na rin ngamin ti namarswa ti same-sex relationship. Uray pa'y idiun unana, manipod iti daan nga agingga iti baro at ulag. Ti pakasaritaan ti Sodoma ken Gomora masarakan dayta ijay Genesis chapter 19 verse 1 ngagingga iti 11. Ti Levitico alinlinteg kondenaran na ti relasyon iti agpada a kinatao. Masarakan dayta iti Levitico chapter 18 verse 22 ken chapter 20 verse 13. Iti baro atulag, masarakan iti umuna Korinto, chapter 6, verse 9 to 10. First Timothy, chapter 1,
verse 10. Ken ti surat ni Pablo kadagiti taga Roma, masarakan iti Roma chapter 1 verse 26 ngaging ti 27. Yan tangay awan kapay iti makuna a sitwasyon, tawan pay metla ti karelasyon mo iti kapadam a kinatao, awan kastay agtungpal tayo iti nasantuan a bilen. Ti umuna a benepisyo, iti panangikagumaan tayo ngagtungpal, ket ti panakaadaan tayo iti kinatal na, wenno kinasimbeng ti panagbiag. Awan ti makaspeng iti dayta na anay a kinatal na, at ti Diyos laeng ti makaipaay. Alright! Ala, santay a magawidanen, ket nalpas manen tintay panagpapatang. Que Dios nos bendiga a todos. Diyos tiagngina kata kayo. Amen. Bye-bye. Thank you so much, kadrama. Kung gusto nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!